Moni moni Amalawi anzanga kulikonse kumene tili, taswera bwanji tonse, taswera bwanji? Ndabwera ine m'bale wanu Andrew Masauko Banda, nzika yokhudzidwa kuchokera m'boma la Mangochi, amene ndine wolankhulira nzika zokhudzidwa za ku Mangochi, Mangochi Concerned Citizen Spokesperson, amenenso ndine wachiwiri ku bungwe lathu lija la Malawi First, the People First. Amalawi anzanga, madzulo ano ndikufuna kulankhula ngati nzika ya Mangochi m'malo mwa anzanga. Amalawi anzanga, pamene takhala tikulira kwa nthawi yayitali kudandaula za chitsogozo cha msewu wa Mangochi Makanjira, pamene takhala tikumva malonjezo ndi zosiyanasiyana, pamene tidafika pothodwa kuti abale, kodi nde akuti zinthu zichitika motani, poyang'anira ndi nthawi imene takhala tikuona msewu umenewu ukulonjezedwa koma chitsogozo chenicheni sichimaoneka. Lero ndabwera, Amalawi anzanga, ine Andrew Masauko Banda ngati nzika ya Mangochi, pamene ndaona masiku ambuyomu, pamene ndidamva choyambirira masiku ambuyomu kuti nduna ya zachuma a Mwanamveka, Joseph Mwanamveka, adapita kakumana ndi boma la Saudi Arabia, kumene adakakambirana zinthu zosiyanasiyana. Chifukwa choti sindingakumbukire bwinobwino, ndikukhulupirira kuti adakakambirana zokhudzana ndi chithandizo chokhudzana ndi msewu wa Mangochi Makanjira. Amalawi anzanga, lero ndabwera ndi mtima okondwa. Chifukwa chani ndikukondwa? Ndikukondwa chifukwa choti adakakambirana ndipo tidamva kuti abwera kuno. Mmene ndikunena muno, kukambirana kwawo kwa ku Saudi kwapherezera, pamene lero mmene ndikukamba muno, masiku awiriwa akhala ali kuno anthu, nthumwi zochokera ku Saudi Arabia, zimene zalankhula momveka bwino kuti zithandiza m'magawo osiyanasiyana, koma koposaposa msewu wa Makanjira, ndipo authandiza, apereka chithandizo choti msewu umenewu 100 101 kilometers kapena 110 kilometers ipangidwe ma bridge ndi misewu yomwe. Pachifukwa chimenechi tikufuna tithokoze a Mwanamveka, komanso tithokoze utsogoleri wa Professor Arthur Peter Mutharika Mkulukutamoyo, kunena kuti chifukwa chakuchita zinthu mokhulupirika kwa Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani chawo cha DPP, zikupangitsa kuti mayiko ayike chikhulupiriro ndipo akalonjeza kuti tibwera, abweredi. Amalawi anzanga, mundivomereza kuti boma lapita lija lidachitanso zimenezi, lidapita ku Saudi Arabia, koma sitinaone akubwera ndi ndalama komanso kapena ku Saudi kubwera nkudzatsimikizira kuno, ayi. Apapa pakusonyeza kunena kuti boma likamachita zinthu mwadongosolo, utsogoleri ukamachita zinthu mwadongosolo, mayiko ndi mabungwe amakhulupirira, ndipo akachikhulupirira chinthu amakhala omasuka kubwera nkudzathandizira. Muchifukwa ichi tikufuna tithokoze chipani cha DPP, koposaposa utsogoleri wa Professor Arthur Peter Mutharika ndi kabineti yawo yonse, pakusamveka mbiri yowononga ndalama, kusamveka mbiri yakuwononga ma resources a dziko amene akuyenera kupita kwa Amalawi. Ndikupempheni kunena kuti pamene ife tikuthokoza ndi kunyadira za msewu umene wamakanjira, tikupempheni kuti izi zichitike ndithu, chifukwa tidzathokoza ndi kukondwera kwambiri pamene zafotokozedwapa zichitikedi ndipo tizione zikuyamba zinthu zimenezi June, July, August, tikhale tikuona umene kuma bridge msewu ukutinthimuka. Izi zidzatinyaditsa kwambiri ife anthu akuMangochi. Tikupempheninso kunena kuti inu nduna, inu amene mupatsidwe mwayi oti muyendetse zithandizo zosiyanasiyana zotukulira dziko la Malawi, koposaposa zotukulira msewu wathu wa Mangochi Makanjira, inu anduna Jappie Mhango ndi gulu lanu, a NRA ndi ena onse, tikupempheni kunena kuti muchite chotheka, mupange dongosolo loti msewu umenewu, pamene taulira kwa nthawi itali, ukonzedwe mwa standard, ukonzedwe molimba, musalowetse malilime anu ayi. Ndipo chithandizochi chikabwera chisakhale chothera m'ma seminar, m'mikumano, mukambirana zina ndi zina kuti ndalama ithere poti msewu ufike poti usathe, ayi. Sitikufuna kuti ndalama ithere pa njira. Amalawi anzanga, ndikufuna kuthokoza kwambiri a Professor Arthur Peter Mutharika Mkulukuta Moyo ndi utsogoleri wawo wamasomphenya, kunena kuti tikudziwa kuti mavuto ena akumvetsetseka chifukwa chakuti mwalowa mboma mulibe ndalama, mwalowa mboma mumangofikira kufunika kuti mupeze fetereza kuti anthu alandire, mbewu zotsika mtengo, komanso mafuta apezeke, forex ipezeke, ndi mavuto ambiri. Podziwa kunena kuti ndalama ndi zina zonse panalibe, munayenera kuchita kusakasaka. Nchifukwa chake zinaoneka ngati mapulojekiti ena ayima, nchifukwa chake zinaoneka ngati zimene inu munalonjeza zikuchita ngati movutirapo. Komatu tiyamike kunena kuti kupezeka kwa mafuta, kupezeka kwa fertilizer, kupezeka kwa zinthu zambiri, kukhazikika kwa mitengo zikutilimbitsa mtima. Komanso timada nkhawa kunena kuti kukwera kwa mafuta mmene akhala akukwerera pakatipa kufika pano pamene tikugula 6000 chakuti, koma sizikukhudza mitengo. Mitengo yakhazikika m'mashopumu, m'magolosale, m'misikamu, mitengo yakhazikika. Zikadakhala boma lijali lapita lija lamakedzana lija, ndiye kuti pano bwenzi tikulira ndi kukwera kwa mitengo. Timati tikapita ku grocery mamawa kupeza mtengo wina, masana kupita mtengo wina, madzulo kupita mtengo wina. Tikanena za tsiku lina ndi osanena nkhani mafuta akwera. Koma tikuyamika utsogoleri wanu a Professor Arthur Peter Mutharika ndi dongosolo la nduna zanu zonse, koposaposa nduna ya zachuma. Tikuti pitilizani, mitengo ikhale yokhazikika, malizitsani mwina ndi mwina, forex ipezeke, yesetsani kuti dizilo ayambe kupezeka. Tikudziwa pali zifukwa zokwanira zimene dizilo sakupezekera mokwanira, koma yesetsani kuti chilichonse chikhale stable, mafuta a dizilo ayambe kupezeka. Komanso tikupempheni kuti pamene mukukonza mavuto ena ndi ena, musayiwale mankhwala mzipatala adakasowabe. Pamene mukukonza mavuto ena ndi ena, tikupempheni kunena kuti muyesetse kukhazikitsa chilungamo ndi mtendere zibwerere mchimake monga mene zilili mu mndandanda wa slogan yanu kuti chitetezo, chilungamo ndi mtendere. Izizi zikakwaniritsidwa ndikudziwa maziko anu a DPP, ndiye kuti dziko lilikoma kwambiri. Tikupempheni anzathu otsutsa boma, anzanu akachita bwino, yesetsani kuti mudzitha kuthokoza. Kuyamikira munthu pa chimene iye ali, ngati ali obadwa bwino, sizikutanthauza kuti inuyo mukhala onyansa chifukwa choti mwamuyamikira nzanu choona chimene Mulungu anamupatsa. Kuyamikira kwanu utsogoleri wabwino wa Professor Arthur Peter Mutharika sizikutanthauza kuti inuyo mudzalephera kukhala mtsogoleri wa dziko lino tsiku lina chifukwa choti mwayamikira Professor Arthur Peter Mutharika, ayi. Pamene muthe kuyamikira bwino kuti DPP kuyesetsa, sizikutanthauza kuti akongeresi simudzalowanso mboma chifukwa choti mukutha kuona zabwino zimene anzanu akuchita, ayi. Tikuchenjezeni, uthenga wanga upite kwa onse otsutsa. Mudziwe kunena kuti aliyense amangotsutsa, kumangotsutsa, kumangotsutsa osayamikira zabwino, amakhala kuti zabwinozo sakuzidziwa. Chitsanzo taonera pa aChakwera ndi gulu lawo la Malawi Congress Party komanso Tonse Alliance. Sadayamikirepo zabwino zimene DPP inkachita, sadayamikirepo zabwino zimene UDF idapanga, sadayamikirepo zabwino zimene amayi Joyce Banda adachita m'masiku awo, zaka zawo ziwiri zimene adatsogolera. Zidaonetseratu kunena kuti anthu awa zabwino sazidziwa. Atalowa mboma palibe chimene adachita chifukwa choti kwa iwo zabwino sadziwa. Munthu amene amatha kuyamikira zinthu zabwino kapena nzawo akachita bwino, ndiye kuti iwo amadziwa kuti kuchita bwino nchiyani komanso kulephera nchiyani. Ndiye tikupempheni a UTM, a UDF, a MCP ndi zipani zina zonse zimene mukuganiza kuti mudzalowe, mukulakalaka kuti mudzalowe mboma, dziwani kuyamikira anzanu, dziwani kuchita zabwino kwa anzanu. Otsutsa, tikuthokozeni kuti matsutsidwe anu akuoneka kuti ayi, mukuyesetsa. Chitani chifukwa DPP yakuphunzitsani kutsutsa kwa nzeru. DPP yakuphunzitsani kukhala phee, osapanga zosokoneza-sokoneza, kukudikirani kuti ngati kuli kulephera mulephere nokha. Akadakhala kuti a DPP ankapanga zinthu zosokoneza ngati imene ankapangira opposition ya John Tembo, ndikukhulupirira kuti aChakwera akanapeza zonena, aChimwendo Banda a MCP mukanapeza zonena, aKunkuyu mukanapeza zonena kuti ayi, talephera kutumikira dziko, talephera kuchita zitukuko chifukwa choti a DPP ankatitsutsa kwambiri. Choncho mutenge matsutsidwe amenewa, koma musayamikire zolakwika pamene mukuona kuti a DPP kapena kuti chipani cholamula chikulakwitsa. Chidzudzuleni. Zokhazo tidzanyadira nazo. Zokhazo zidzathandiza kunena kuti dziko kapena boma liyende bwino. Pangani check and balance kuti zinthu ziyende bwino. Ndi mawu amenewa, mumve kuthokoza kwathu kuchokera kwa ine, nzika yokhudzidwa ku Mangochi, amene ndine mneneri wa Mangochi Concerned Citizen. Pempho pomaliza ndikunena kuti yesetsani kukwaniritsa, chifukwa takhala tikuona zithandizo, takhala tikuona anthu akuvina kwa Makanjira uku, achambo ndi atiye Makanjira komanso khansala Chikuta atabwera kuchokera ku Saudi, akuvina, sikili kumenyedwa, anthu akuayendera, kuwaperekeza mgalimoto, akunena kuti chitukuko chabwera cha msewu, koma kufika lero msewu sudapangidwe. Choncho pakuthokoza kwathu tikupempheni a DPP, inuyo ndi kuchimake kwa chitukuko. Ngati kuli boma limene limadziwa kumanga misewu, ndi boma la DPP. Tikudziwa pansi pa utsogoleri wa Professor Arthur Peter Mutharika msewu wa Makanjira watheka, chifukwa cha zimene taziona, zimene ife akumangochi takhala tikudandaula. Ife nzika za kumangochi takhala tikupita kukaonana ndi akaupa amene anali nduna ya za transport, takhala tikukumana ndi a Jacob Hara amene anali nduna za transport mu nthawi ya MCP, koma sitidaphule kanthu. Apa pano tikuona kuti kubwera kwa ajapi, kubwera kwa azachuma a Joseph Mwanamvekha, kubwera kwa a president athu Mkulukuta Moyo, komanso chipani cha DPP ndi cabinet yonse ya DPP, tikudziwa zoti tipambana. Tikulimbikitseni inu a DPP, tikulimbikitseni inu a Professor Arthur Peter Mutharika ndi cabinet yonse ndi chipani chonse, national executive yonse, maso patsogolo, tumikirani Amalawi, chifukwa tidakukhulupirirani, chifukwa adakukhulupirirani anthu akumangochi. Tinakupatsani ma MP wonse, tinakupatsani ma constituency onse kupatula constituency ziwiri zokha zimene sitidakupatseni. Ndiye tikufuna tikulonjezeni pano kunena kuti ife maso athu ali patsogolo. Tikulonjezani kuti ifeyo chikhulupiriro chathu chili pa inu, ndipo ife tidzakupatsani support. Ife ngati nzika za kumangochi tinakuvoterani a Professor Arthur Peter Mutharika, tinavota boma lonse, tinakuvoterani kukupatsani ma MP onse. Chitsanzo chimene ndingakuwuzeni kuti anthu amangochi Makanjira amakukondani, kuyambira pa Malindi kufika pa tingoti ma constituency onse atatu a msewu umenewu wa Mangochi Makanjira, ma constituency onse atatu ma MP ake ndi a DPP, chimene tikusonyeza kunena kuti ife anthu amangochi Makanjira timakonda chipani cha DPP. Choncho tibwezereni potichitira zabwino, potipatsa msewu, potipatsa mabridge abwino. Tikatero tiona kuti kusankha kwathu sitidalakwitse, chisankho chathu, voti yathu sidapite pachabe. Ndi mawu awa tithokoze ma MP athu akazembe, Imedi Wawase ndi achikulira Malukula. Tikukuthokozani chifukwa choti mutapita ku parliament mudayesetsa kuyima kulankhula za msewu wa Mangochi Makanjira. Choncho tikufuna kunena kuti mukakonza msewuwu wa boma, mudziwe kuti mwapambana, chifukwa msewuwu kuli golide kumeneko, kuli nsomba kumeneku, kuli michenga yabwino kumeneku, kuli chigwa chabwino choti anthu akhoza kumanga maloji, koma akulephera chifukwa chakusowa kwa msewu. Ndiye mukapanga izi mukhala kuti mwampindulira dziko lonse la Malawi. Msewu anthu adzautumikira, ngakhale anthu akunja. Msewu udzakhala international, anthu adzawugwiritsa ntchito dziko lonse, machina, azungu, kaya amwenye, makaladi, atchuleni, adzakhala kugwiritsa ntchito msewu umenewu. Ndi mawu awa tikuti Mulungu apitirize kudalitsa dziko la Malawi, ateteze Professor Arthur Peter Mutharika, mpatse moyo wautali, komanso amuteteze kwa adani ake amene ali andale oyipa mitima, ofunira anzawo zoyipa, komanso agwetse umodzi ndi mgwirizano kwa President Professor Arthur Peter Mutharika ndi ma vice ake, agwetse mgwirizano ku chipani chonse cha DPP, achiteteze chikhale chipani cha fuko, chikhale chipani chabwino. Ndipo pamene tikupanga ziganizo zoti tidzakhale ndi mulowa m'malo wa Professor Arthur Peter Mutharika, tidzasankhe potengana ndi mmene munthu amaganizira ndi mmene amachitira zinthu. Mwakoma nonse Amalawi anzanga. Salamu alaikum. Aleluya, aleluya, ameni.